Ko honno wi'eteɗaa? Min ko Ibrahima Sori Sow innetee. Paykun an noddi mi, inni mi wondema o haalnaama wondema miñan ma Mamma Juulde no fella. Min, a, min mi o fella, min mi wayno himo ka suudu. Ko min, ok, min jooni yo mi yahu ka suudu. Mi annda. Immi ka mi woni e gollude ɗo, mi yehi ka, miɗo yaade ka suudu, ɓe noddi lan téléphone. Min ardi ka laptaane ga. Ari non, kanko ko golle on no watta? Kanko ko coiffeur. Ko honno non yaltini mo haa o hewtoyi haa ka rayje? Ko ka suudu o iwri himo arde. Ka mi gollata ɗon, so o ari ka mi gollata ɗon, après ko ɗon o iwata, o yaha non ka o ka gollata ɗon. Onon non hannde, ko honno waawuɗon hannde? État d'âme mo. Min. Sentiment ji mon ɗin hannde ko honno? Ni, mi waawata wolde ni taw. On humpitike ko hombo felli mo? Mi humpitaaki taw. Jooni non on waɗoy enquête, on portay plainte? Jooni haa mi yaha, si tawi mi yiide e kotiraaɓe am ɓe, min annda ko on. Onon ko honto golloton? Min, ko Koza. Ah, Allah ɓeyda o feere. Allah.